Laper banget lagi nih. Ya bini, kagak bisa masak. Masak pernah sayur asem, gala apa aja ditaruhin. Ntar pasir, ntar beton, ntar nangka. Kagak sekalian aja batako. Ma ember eno sekalian. Aduh. Nasir masih Nasir. Sir, Sir. Ya, Pak. Sir, beliin babak nasi. Di warung Po No yang kemarin. Pakai lauknya apa? Lauknya ayam aja. Duit ambil gerobokan ya. Nah, iya. Beli. Pak. Pak. Apa, Sir? Beli apaan? Beli nasi, Po, disuruh Baba. Oh, beli nasi. Lauknya apaan? Lauknya pakai ayam, Po. Oh, pakai ayam. Ya udah tungguin, ntar gue bungkusin dulu. Tapi ayamnya dipisah ya sama nasinya. Lah emang ngapa sih dipisah? Takut nasinya habis dimakanin ayam. Ah, lu masih bercanda aja. Hehehe, bercanda, Po. Oh iya, Po, jangan pakai sambel ya. Lah emang apa? Kan sambal gue enak banget, Sir. Soalnya mulut baba saya udah pedes banget, Po. Bisa aja lu, Sir. Bercanda lagi, Po. Nih, Sir. Iya, makasih, Po. Orang berempat, kopi cuma satu. Boleh ngutang ini juga gua. Boleh ngutang. Habis banget duit gua ini. Ya Allah, diapain? Emang lagi lockdown, nggak jadi dipotongin. Lockdown. Lockdown, men. Kirain tahu. Ini tengah nyari gini, enak kita ngerujak banget sih lo. Kemarin lu ngulek sambal pedes bener. Kok nggak perlu baru jontor. Jontor. Emang lu kasih apa? Semut bako 3. 3 kok bisa pedes bener? 3 pohon gue naruhinnya. Duh, pantesan. Gue lempar juga nih. 3 pohon. Aduh, ya dah. Gil, cewek lo. Buset. Sorry. Cewek. Mana mau godain lu? Anaknya Pono itu mah tukang nasi. Gil. Lu nih yang paling bisa. Ini dia nih yang paling bisa nih. Ya dah, biarin gua. Oke, nih kalau lewat lu panggil ya. Siap, kita lihat tar. Gil, orangnya tuh udah nyampe tuh. Tuh orangnya tuh. Neng. Ini nih lap dulu, lap. Apa sih? Cakep tuh. No. Neng. Kenapa sih ini orang? Diam aja, Neng. Cakep-cakep budek ya. Daripada lu jelek-jelek manggil. Aku lu, Gil. Aduh, kagak pantes ini orang. Duduk. Pakai jongkok. Ini ngomong-ngomong rujak jadi apa kagak ini? Lah, jadi lah. Untung depan rumah Nasir pohon jambu masih dong bengkel-bengkelnya ini. Nah, Li, sampai aja udah, Li. Gimana? Itu kayak codot. Nah, tuh, iya. Bisa lu, bisa lu. Ayo. Ya udah gini dah, lu tunggu di mari. Lu siapin peralatannya. Nah, boleh. Gue yang manjat ya. Ya, oke. Oke, sip. Ya. Oke. Set dah. Ini pohon tinggi amat ya. Bisa apa nih gua manjat? Bisa kali dah. Bismillah dah. Itu nenek udah makan belum ya? Kasihan. Ah, makanannya Nasir kasih dia aja ah. Ini ada makanan sedikit buat ibu. Alhamdulillah hari ini masih bisa berbagi. Semoga kedepannya masih bisa berbagi lagi. Wah, si Nasir datang lagi loh. Woi, Bang Bali, ngapain lu ngambil jambu gua? Kagak sih, orang gua lagi nyari sarang burung. Bohong ya, buat apaan sarang burung? Mampus gua keceplosan. Bohong lu, sarang burung buat ngerujak. Gua pengen baba gua lu. Tungguin lu. Ya. Dibangun babanya lagi. Gua lompat aja dah. Bodoh amat dah. Iya. Mampus lu. Aduh. Ah, syukurin lu Bang Mali. Jatuh kan, makanya jangan bohong. Mbak. Ya, Sir. Lah, lu kagak mau tentengan. Nasi mana nasinya? Lu makan apa lu buang? Kagak, Mbak. Jadi ceritanya begini. Waktu Nasir lagi di jalan, Nasir lihat nenek-nenek, Mbak. Nasir kasihan, ya udah Nasir kasih aja makanannya. Ya Allah, Sir, anak gua dah pinter bener. Sini. Pinter banget lu, Tong.